Ni bula, ni bula tale mai. Toso ga qo na sarasara ena yanuyanu o Hawaii. Tou sa cawiri mai na ceva ni yanuyanu. Tou sa yacova mai qo, sa da raica mai qo na vanua e a kacabote kina na volcano mai na yanuyanu, na ulunivanua o Mauna Loa. Mauna Loa, e Mauna Loa e toka na yasana maui qo, ni o na raica qo. Raica na vatu kecekece qo, qo e vatu ko e drodro mai na lava, e? Vuqa vei keda da tauri social science, e geology beka, vei kemuni na vuli na university, qo na lava. E? Se tu ga mai na gauna ya from 1860, e? Se sa makawa sara qo se tu ga me yacova qo. Ia. Na vanua kece qo e lala kece tu vei kemuni na turaga kei na marama, e lala. Bula vinaka Lesa Mitchell. Isa, bula Solo, Ensera Tuinasau, Varakuita, Lora Seru. Ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Dua ga na cawiri ga qo ena yasa ni yanuyanu o Hawaii. Totoka tu na draki na siga ni edai. Au vakaraitaka tiko ga ni qo na ulunivanua o Mauna Loa, o Mauna Loa. Ia. Toka mai muri ya. Sa qai cawiri mai qo. Gaunisala levu qo, e? Dua na vanua bulabula. Na levu ni volcano e kacabote tu na yanuyanu qo, e, o na qai lai raica mada e vakavica beka na kena kacabote mai, e? So se kacabote sara mai na 1700, 1700s to the 1800s to the 1900s. Ko na kena bau donuya mai o yau na 1993. Noqu a gole mai vavuli i ke, a se kacabote sara tiko ga na volcano na gauna ya. Keimami a lai sarasara sara kina ena Kilauea crater, e? Qo na gaunisala keirau muria tiko yani qo, kemuni na turaga kei na marama, ena laki yacova yani na vanua e kacabote tiko na gauna qo. Very active at the moment, e? O, dua e yacana tiko o Kilauea. Io, na yaca ni crater ko na qara ko e sa kacabote tu, na yacana o Halemaumau. E, Halemaumau. Ia na volcano, na yacana o Kilauea. Ia na vanua ko sa tu mai kina qo na co, ko qo na vanua ko e a kacabote sara beka na 1700. Sa tubu tale mai na kau, e, vaka ga, io, 1600, sa makawa toka, e. Ia na kena ko e kune kina na vatu loloa, ko da se da raica tiko qo, ko qo ko ra qai kacabote tiko ga na 100 na yabaki sa oti, e. Io. Totoka dina, e? Io, so e 200 sara. Dua na mape au a lolomataki vei au mai na noqu a gole na Volcano National Park. Au na via vakaraitaka tale ga vei kemuni dua na baravi toka mai ra oya. Au na vakaraitaka mada qo. Toka sara mai ra ya. Sa na vunitaka na ulunivanua. Na yaca ni baravi qo vei kemuni na marama, na turaga. Na yacana tiko na Green Sand Beach. Green sand. E, ni sa na rogoca ga, ni sa na kila na roka ni nuku. E drokadroka. Au na qai vakamacalataka vakamalua na cava na vuna e drokadroka kina. Io, da ra sarava mada qo na lava flow. Ko qo na vanua e drodro tu kina na lava. A lako tu ga na school bus, a tekivu tale na vuli. Tekivu tale na vuli vei ira na primary school na noa. Io, kei ira na secondary school, e. Keitou na university se bera ni dola. Se keitou se sereki tiko ga. Io. E totoka dina vakasakiti ni da raica na veimataqali nuku, e, na yanuyanu qo Big Island. Vei kemuni na wekada, e tiko kina na veimataqali draki ena vuravura. E tiko kina na, rawa ni tiko kina na vanua na uca cevata, ke gole sara na ulunivanua i cake, tiko tale ga kina so na drano, tiko so na nuku loaloa, tiko na nuku vulavula, tiko tale ga na nuku drokadroka. Dua mada nomu vakamacala kela vo me baleta na veika e kilai tani kina na yanuyanu qo. Io, e tiko tale ga na vanua e vaka na so na vanua mai Viti, na vanua e drokadroka vinaka, e. Na Eastern Central da kaya beka, e. Na yasayasa vaka Lomanicolo kei Viti, e sa na mai sa na kadua e tau na uca, vanua bulabula, era tubu vinaka kina na kau. Ka sa matata tale ga na vanua qo Hawaii, levu kina na yasi. Yasi, kena, yes. Me kau na yasi ena yasana vakaturaga o Bua. E laurai ke, era mai raici ke i liu na kai China, na kai Asia na yasi. Dina sara, lavo. Ia, mai Musiliu na, de ke vakasamataka ya. E vakataki Viti sara ga na vanua oqo na kena draki. Na draki kece me tiko mai Viti, tiko tale ga i ke. E tautauvata kina na kau e dau tei, na kau e bula, e? O vakasamataka mada ga na Asia, na kena, na nodra lakova mai na turaga ni Jaina, e? Era mai veitalanoa vata kei na nodra turaga levu, na kai Hawaii, o Kamehameha the Great. Koya na vanua o koya daru lesu mai kina ya mai Kealakekua, e? Bula net. Kealakekua Bay. Dina sara. Dua na ka tale ga na vanua oqo na nodra lako mai vakalevu kei na kai Asia, e? Ko samataka na gold rush, na veiyasai vuravura. E, da raica mai Australia, da raica mai Amerika, na veivanua kece ga. Era yaco sara ga mai Hawaii na wekada na Asia. Qo South Point ya. Qo na gaunisala me gole na vanua e tiko kina na nuku drokadroka. Isa. Moce South Point. Ya. South Point, e, io, tomana tale nomu vakamacala. Io, ko vatu kina qo, e, na kena draki, e tiko na vanua e sigasiga, e tiko sara na vanua e dravuisiga, e tiko sara na vanua e sega tale ni dua na kau e kune kina. Sa vatu ga, vata kei na nukunuku, vata kei na lomalagi karakarau se koya Mauna Kea. Ko tiko mai kina na dome ya. Na vakadorairai ni rai kalokalo e lomalagi, na telescope, e? Sa dina. Io. Era dau kaya na six seasons ni vuravura. Na vanua oqo Big Island, Big Island ga e tiko kina. Baleta e cere sara i lomalagi, e titobu sara na buto ni sola. Sa qai tu kina na uneune, na volcano, na veidraki kece ga eda vakasamataka. E tu na vanua oqo, cagilaba. Io, e tiko na vanua oqo. Ia Lavo, vakamacalataka mada mai na kau ko rawa ni dau sarava tiko qo. Na macadamia nuts. Vakamacalataka mada mai na kena bibi na macadamia nuts i Hawaii. Ia, na macadamia nuts, vei keda na wekada o ni vakarorogo tiko mai qo, keitou a gade ena dua na conference ni indigenous world views, e? Na rai vaka itaukei ni vanua. E qaravi ena nodratou koronivuli na Hawaiian Studies. Keitou qai lako vua na dua na iteitei. Na iteitei era qarava sara ga e dua na turaga ni Amerika. E rau share se rau partner vata kei na dua na turaga ni Hawaii. Qai ratou, e tea kina o koya na fruit trees, e? Na macadamia. Macadamia, ia. Ia, talanoataka mada na cava na vuna me vaka daru veitalanoataka tiko Lavo, o Viti, levu na gauna sa da vakararavi tiko ga na dovu, e? So one crop that we all put our everything in one basket. Ia na cava mai vulici ke na nomu raica na nodra, like, crop diversification, e? Da raica tiko qo na coffee, da raica tale ga qo na macadamia nuts. Vakamacala mada kina. Ia, au raica kina baleta mai Viti na vuna eda kauwaitaka vakalevu ga kina na suka, baleta ni tiko na iqaqi ni suka. Kena ibalebale na value added e tiko kecekece kina. Mai na kena tei na dovu, samaki, qaqi, me yacova ni lai volitaki. Io. So value added, koya kina, koya na vanua qo ya o ratou sa, e tu i liu kina na suka. Ia sa raica ni sa veisau na itei ni suka. Sa ra tea mai ko na tei vovou ka tiko mai kina qo na Doctor T, e? Na macadamia nuts, na coffee, baleta ratou sa process taka tale ga na kena qaqi. Na macadamia nuts, baleta tu tale ga kina chocolate factories. Io. Na vakasamataka ni so na chocolate dau kania na kena flavor na macadamia nuts, e? Io. Macadamia, baleta ni ratou tea, eratou qaqia, eratou volitaka sara ga. Paketetaki, e? Paketetaki na, qai dua tale ga na ka e vakamacalataka tiko na turaga ya. O ratou dua na vanua ya, ko na vanua keitou lako kina na ka ni conference ya, e tiko na tu, ratou sa tekivu tea na uto. Sa dina, kulu, kulu. Ratou sa tekivu tea na uto, baleta qo. O ratou na qaqia na uto. O ratou na qaqia na uto, na process taki ni uto. E ratou sa tukuna sara ga mai vei iratou, dou tea na uto. Ia. Ko na ka o kaya tiko gona ya na matanitu ko cici tiko na matanitu ni Rabuka mai Viti, e. So na gauna levu ga na nodratou vosa. Vaqo, vaqo, vaqo. Ko kaya tiko kina ya na matanitu sa oti ya. Dina ni levu na ka e ka, but dua na ka au vakadinadinataka mada ga. Na levu ni veivakatorocaketaki eratou cakava, ratou kauta na livaliva ena veikorokoro. Na ka ya na matanitu qo noqu rai mada ga o yau. O Rabuka, me kune levu na nona vosa, me kauta yani na iqaqi ni uto. Kauta yani na iqaqi ni macadamia. Vaqara na noda maketi, na noda ivoli na taukei ni qele. Sa tu rawa tu na ka. Sa tu rawa tu na ka tiko. Sega ga ni tiko na vanua me qaqi kina, me complete kina value added process. Na jaina, na makita. Kece vakadua. E? Io. Na sikeci. Sa tu rawa tu na ka. Se vakacava, Lavo? Io, ko na ka gona da mai raica vanua qo e ka ni vuli vei keda. Bula nako, bula nako noqu isa. Bula nako nei Vilo. Io, da vakasamataka mada ga qo na kura, e, keirau tiko mai Hilo vata kei Tarisi vata kei rau na gone. Keitou lai raica sara e dua na iqaqi ni kura. E dua ga na turaga ni Amerika, ratou mai cakacaka vata kei na rua na nona partner ni turaga ni Hawaii. Baleta ni tu na kura, na ka ratou cakava, ratou vakadabera na nodratou iqaqi ni kura. Kura. Mai Viti, ena sega ni rawa ni da tei kura baleta ni sega ni dua na iqaqi ni kura. So na kena isai na, what's the solution? Iqaqi ni kura. Na kena iwali ya na matanitu me veivuke, me kauta mai na kena iqaqi, me mai iqaqi. Value added. Mai na nomu tea, na nomu tamusuka, qaqi, volitaki sara na raw products ke rawa. Kevaka e sega, supply sara vei iratou na qaqi, e tiko na vakasamataka na chocolate, e? So tiko na macadamia nuts, ratou tea, ratou samaka, ra mai tauca na vuana, ratou qaqia, ratou solia vei iratou na kabani ratou cakava na chocolate, tiko kece Hawaii. Qai lako tu yani na chocolate ya, sa volai tu na kena pakete, Hawaiian chocolate. Chocolates. Se Kona Coffee. Kona Coffee, na brand, one of the best in the world. So mai na kena tei, samaki, qaqi. Qaqi. Ratou cakava ka na ka kecekece, ratou qai volitaka. So the word we learned today, the phrase is value added. E, value added. Vinaka, Lavo? Io. Au dua na ka ya au mai raica tiko. Qai kevaka o ni sarava tale tiko ga mai na vei ira na wekada qo, na gaunisala, na kena cakava vakavinaka na matanitu na gaunisala. Qo sara ga, da raica toka na gaunisala. Io, na gaunisala qo e, keda raica, e tatakoso kece va na nodra iteitei o ira na farmers, ranch owners, o ira na farm owners, o ira na teitei era qarava mada ga na senikau. Io. E lako yani kina na veivakatorocaketaki, sa qai vukei ira ena nodra, taura mada ga qo na senibua. Senibua, qo. Io. Dua na farm e ratou tei bua ga, kemuni na turaga kei na marama. E, eratou tea ga na bua. Tou bula vinaka lewe bua. Isa. Isa. Eratou tea ga na bua. Na bua oqo e sega ni caka rawa na loga bua. Io, o qai vakasama. Maile, maile. Ni o kele mai na airport mai Honolulu, sa tu mada ga yani vaqo na kiosk. Era volitaka ga na salusalu bua. Io. Vakadua. So ratou sa qai tea na bua, ratou betika na soro na seni bua. Eratou sa qai bita va na freezer se na cooler. Sa qai maroroi kina na seni bua me kakua ni mira se me ca na sega. Se me malai, e? Io. Sa qai vakau vei ira na dautalia. Ra qai dautalia na kau salusalu. Na kena tali qo, kemuni na turaga na marama, e sega wale ga ni volitaki eke. E lai yaco ena vanua vaka-Esia, Japani, export. Korea, e Europe. Ia. E caka kece vakadua eke. Lavo, vakacava ratou na tei vasili? Dua tale na kau ena vasili. Sa vecegu dula o masta. Io, o kerei tiko me rema tu mai vei au ni kakua na vasili, e? Au mada ga au qoroqoro. Tou bula vinaka na lewe vasili. Ka vei keda na turaga na marama, na wekada ni varogo tiko mai qo. Io. Dua na ka na noqu qoroqoro. Io. Na noqu raica na loga vasili. Niu tukuna na vasili qo, na vasili kece ga. Na veimataqali vasili. Ka da taututia mai Viti. Era qai vulica na gonevuli, na veikoronivuli, na kena tali na vasili. Na kena samaki na vasili. Na kena tei na vasili. Ia, ia. Io. E sa ivurevure na nodra ilavo. Au qai vakasamataki ira na tinada era tu mai na koro. Ka dina sa iratou na dau tali salusalu, e? Iratou na dau tali salusalu mai na koro. Ni bula, ni bula. Dou bula vinaka na marama ni Namosi. Io. Marama ni Namosi qo ra dau tali salusalu. Isa, koro na tinaqu na Takona Lavo, vakasamataka mai Namosi, na Tasiri, Serua, ira marama ni vanua. Marama ni Ra. Ira na wekada mai Lau, mai Vanua Levu. Le. Baleta ni tu kecekece kei na veika kece. Ni dua qai tea tiko na vasili, e sa tiko na nona makete. Sa tiko na nona makete. Ia, niu lako mai na turaga, turaga. E, na utu sa tiko qo. Kakua raica na loga uto qo. Rai vakadua ira ya. Io. O ratou na qaqa tiko mai na uto. Eratou, they demanding them to plant breadfruit. Au kila noqu raica e tagi sara ga na yaloqu. Io, dina. Au vakasamataka, e? Mai Viti na uto e tubutubu ga vakaleleka. And imagine, me kauta mai na matanitu me kakua. Sa tiko qo na iqaqi ni uto. Raica ga na tamata sa oti tea qona. Tea kece vakadua na uto. Breadfruit chips. Value added, Lavo? Value added. Value added. That's another phrase, e? Value added, vei kemuni na veiwekani, e? Io. Ni raica tiko mada ga na gaunisala. Io, na uto, Lavo, lesu tale vei na uto. Na kulu. Io, niu kila, au raica tiko so na levu na itaba da vakasamataka tiko, e? So na itaba lako tiko mai na noda lako tiko i Isireli. Kila? Right. Au via vosa mada me raica mada, da dau lako tiko i Isireli, da raica tiko. Dua na vua ni tamata, au raica, kau wavoki tiko na ivolamata. E vua ni tamata viole. Oi, cavuta tale mada. Vua ni taumada viola, viavia loaloa. Io. E caka mai Isireli. Io. Io. Da qai vakasamataka. Na kila ka kecekece da lai kauta tiko mai kea, e sega ni laurai me vakavotukana na noda vanua. Ka au vakasamataka. Meda tei vakalevu. Ni 90 na pasede na qele, na noda iTaukei. Meda teitei vakalevu. Baleta na kena maketi. E rau sega ni vata tiko qo. Yes. Na kena tei, na kena qaravi, na kena beti, na kena lai volitaki. Oti ya da sa kila sara sa taura noda ilavo. Taura mada ga qo na tei yaqona na cakava tiko mai Viti. Na levu ni tei yaqona ni oti o Winston, na kena lako cake na siga ni yaqona. Na yaco na 250 na dola dua na kilo. Ia qo sa bini tu na yaqona. Na maketi sa qai kakapelupelu tu. Sa sega ni dua e volia, e? Sega ni dua e volia. E sega ni cakava na matanitu e dua na ka. Io. Me maketetaka mada va na ivola ya. Na ka ko raica tiko kina na bibi ni kena sema vata na ka e donu me caka, e? Dina sara. Samaki, tei, qaravi, tiko sara na kena makete me volitaki. Dina taucoko. Sa vinaka vakalevu. Qo vei kemuni na turaga na marama, qo na tauni o Naalehu. Naalehu. Dua na tauni totoka, levu na valenilotu tiko qo, toka na kena sitoa, tauni rairai vinaka. Ni tou na gole tiko qo, tou na lai sarasara tale ga ena dua na baravi era tu kina na veimataqali vonu. Na yaca ni baravi qo na Black Sand Beach, Punalu'u's Black Sand Beach. E nuku loaloa matailalai sara ga. Ko qo ko se nuku sara ga na gauna e kacabote kina volcano ena tekitekivu ni yanuyanu qo, e? Gauna e tekivu kacabote kina na vuravura. Ia, da veivakaraitaka ga qo na kena totoka na vunikau. Raica ra biuta tu ga na vunivaivai. Vaka sara ga na vunivaivai me lako toka, Lavo? Dina sara ga. Totoka, kakua ni musu na kau, maroroi. Na kena rairai vinaka tu, se cava, Lavo? O Naalehu, na vanua qo dua na vanua e dau, na uneune e lako tu ga veisiga. So na uneune da vakila, so da sega ni vakila. Baleta na ucuna qo, ni o raica na mape kei Big Island, o Naalehu e toka mai na ucuna na vanua rau mai sema kina o Kona. Vata kei dua na baravi ko cavuta qo na Black Sand Beach, e? Ia. Qo dua na vanua e dau kure kina vakalevu na uneune. E yavavala tu ga, e? So na uneune qo da vakila, so da sega ni vakila. Totoka, e? Ia dua na ucuna rairai vinaka. Veitaba tiko ga ni toka tiko mo raica na ucuna ya. Me rai yani vaqo i wasawasa, e? Totoka. O Naalehu Elementary School. Vinaka, vinaka vakalevu. Asenaca Rika, dou bula vinaka. Elena Raboiliku. Isa. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Sarasara tiko mai qo na yanuyanu o Hawaii, Big Island. Kevaka ni gade mai dua na gauna ni veitaratara mai. Kevaka ni via gade mai na yanuyanu levu qo. Rawa ni keitou soli vakasala yani na vanua mo ni gole kina. So ni vodovodo, na waqavuka mo ni vodo kina. Raica qo na weleti. Vuniweleti, dou bula vinaka na marama ni turaga ni Lau. Na vuniniu, dou bula lewa niu. Veimataqali kau sa tu qo. Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Donu vinaka, Kalara Saleleawa. Vinaka sara ga Lavo nomu wasea tiko mai ya, e? Na value added, e? Na levu na kau sa tu rawa tu. Na makete ga me cakacakataki. Na matanitu qo keirau ni veivuke kina. Sa tei vakalevu na kofi ke, tei vakalevu na koko, na vua ni koko, e? Tei vakalevu. Sa vo ga na makete. Se cava Lavo? Io. Dou bula vinaka mai Suva, Rachel Banuve. Isa, dou bula mai Sydney. Sa dina, totoka. Io, oti qo, keitou sa na gole sara yani Nosi, Vatucicila, tou sa na gole sara na baravi, na Punalu'u Black Sand Beach. Da na lai saravi ira mada na vonu, kei ira na nuku loaloa sara ga. Sa sivi mai na nuku drokadroka, sa sivi mai na nuku vulavula, tou sa gole qo ena nuku loaloa. Vaka tale ga kina o ratou na wekada mai Gau, na Nukuloa. De ka so beka na isema i ke. Wailoloa Beach. Totoka, e? Vinaka, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Qo na tauni o Naalehu. Tikotiko ni ovisa. Tikotiko ni ovisa qo. Tikotiko ni bokobuka. Tikotiko ni bokobuka. Kei na valenilotu, Kingdom Hall. Io. A waitui levu sa tu mai ya. Na yasa ni yanuyanu kadua sa tu mai ya. Tou na sarasara, tou na lai kele mada dua na baravi qo. E dau rawa ni kele mada kina me da veivakasarasarataki, mo ni sarava mada na waitui. Vaka tale ga kina na kena baravi na vanua oqo, sa sega na nuku. Sa ulunivanua ga wasawasa. Waitui. E rawa ni o kele, Doctor T? Rawa ni o kele, Lavo. Vinaka, me ra sarasara mada na wekada, e? Io. Kua ga ni o kele tu i lomadonu ni gaunisala, o kele vakatiti. Me coqa. Totoka vakaoti na siga nikua. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai. Toso tu ga qo na veivakasarasarataki. Keirau marau ni o ni lele vata tiko mai kei keirau. A laurai tu mai na waitui. Totoka na wasawasa. Oh. Dou bula vinaka mai Delainavesi, isa. Malo bula mai Delainavesi. Bula vinaka mai Nadonumai. Dou bula vinaka mai Nauluvatu. Vakabula tiko mai noqu nana lailai Litea. Ratou tiko qo mai Nauluvatu. Qo dua na vanua ni sarasara vinaka. Ena qai talanoataka yani dua na history ni vanua oqo. Na mua ga ni yanuyanu ni sa sarava tu mai ya, tiko mai kina na, ko na cava na yacana oqo. Na Nukulolo ko tiko kina na Vonu. E? Ia, da na sauma mada qo, sa sauma qo draiva. Vakabula tale mada mai draiva, ni se bera ni o lai talanoa vei ira na lewe ni vanua. Ni bula vinaka, sega tale ga. E, au draiva wale ga. Isa, ni bula. Totoka, totoka na sarasara. Ia. Ia, sa da na vakarau sobu qo. Me da raica na ivakavoleka na baravi qo. Sa sivi mai na Alehu. Sa da dau ni Punalu'u. Ia, vosota, e cagicagi toka na vanua qo. Ena kakaravi sa tiko vale na yaloyalo, kere veivusu tiko yani kevaka e kakaravi sa. Katakata sara tiko ga vakalevu na draki, au sa na toro toka vakamalua na noqu telefoni. E cagina toka, cagina. Io, sa sobu qo. Sa. Dou. Ia, sa mai vosa i ke. Vakasamataka na vanua kece qo na kena, na gaunisala ni sitema na vanua me kauta vata mai na dou, e. Sa qai lai vodo i na wau me sa qai kau, e. Dina sara. Ko na dusi mada Lavo, e. Ko na ulunivanua qo lai yaco sara i cake sa lai Mauna Loa, e. Ko na vanua qo dau levu kina uneune. Ia. Ia. Mauna Loa, e? Ia. Na delana ya koya tiko mai ya, sa tiko mai kina ko na volcano koya e kacabote tiko na gauna oqo, e. Dua na marama ya tukuna mai o koya ni vaka e rerevaka na volcano. Ia, ko ni rere. Na volcano oqo e kacabote tiko ga ena loma ga ni kena qara. E sega ni drodro mai tuba na kena wai katakata, e. Tara tiko mai o Ned Buta. Ned, e so na vanua e drodro mai na lava, na molten lava. Vakadodonu sara i wai, rawa ni o ni raica tiko mai qo, raica ko e lolo tu ya. Drodro mai, vakadodonu sara i wai. E? Ia, e tiko e so e tao ga. E vakatau ga na kaukauwa ni volcano, kei na kena kacabote, kei na levu ni lava e curu mai tu. O koya e Halemaumau na qara ya, kei Lauea. E sa tiko ga na qara makawa. Titobu na loma ni qara era. E kacabote tiko mai loma. Koya, koya sa vakasina tiko mai na qara na kena kacabote tiko mai. Kacabote ko sara vakasivia. Lako sara mai cake me yaco cake, oti a oti. Na loma ni qara. E, da sarasara mada mai waitui. Da vanua mo nanuma Lavo. Siga toka na baravi qo, e? Ia. Dou bula, dou bula. Vinaka, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. E, sa. Bula vinaka Lewesi Nakarawa. Dou bula vinaka mai Ellington Wharf. E, sa. Ara na yadra mai Rakiraki. Dou bula vinaka. Lako tiko na veivakasarasarataki na Alehu. Seuseua toka na wasawasa. Kaukaua toka na cagi na vanua oqo. Ni vosota ena kakaravi sa tiko na video. Ia sa dua dina vanua rere vinaka na vanua, e. vinaka Steven Laulea. Alipate Pepa, dou bula. Saliseni Kavia. Isa. Ni bula vinaka. Na baravi qo e so na gauna keimami dau duri tu vaqo keimami sa raica na tovuto. Era dau qalo takoso kei na tovuto, era dau lai vasucu sara tiko i kona, e? Io. Nikua dau raica na babale. Io, raica na babale nikua na tovuto. Isa. Io. Io. Good. Dou bula vinaka mai Igiladi, bula vinaka tau Wilfred. Kole mada mai tau dou mai Siwa mada ena waitui totoka sa tu qo. Vaka tale tu na tobu karakarawa mai Yasawa. Cola, cola, kai, cola. Na marama na kacu mo, na malele iko tiko, e? A vaka tale na Blue Lagoon qo, Lavo. Igiladi. E, a vaka tale na Blue Lagoon qo. Sa dina. Na tobu karakarawa mai na yatu Yasawa. Io, dou sa lai Saravaunu mada. Sa donu. E, sa vinaka vakalevu sara vei kemuni na turaga kei na marama, vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo tiko mai. Sarasara lailai ga qo, levu na vulagi era tiko qo, era draiva tu qo ena siga levu tutu, totoka vakaoti sa tiko na dua. Na siga levu kei Hawaii. Na voli tu ga mai qo na keirau vakasigalevu, keirau qai lai vakasigalevu yani na baravi ni Punaluu Black Sand Beach, me da lai sarava mada o ira na vonu. Koya era dadavu tu i baravi kei koya era sili tu i loma ni waitui. Vinaka vakalevu sara. Sa donu. Vinaka Lavo. Moce Yasawa. Sa donu tau. Sa loloma tu yani. Sota tale ena vica ga na miniti qo me keitou na lai vakaraitaka yani na nodatou baravi mai Punaluu. Vinaka. Donu, levu na tadruku ra tu qo.